Алашарбага аҳабла ашҟа уназго амҩаду ахықәан адгьыл жны аҩнаргыларазы аусурақәа ирҿуп. Уи ахықә иавсуан аӡыржәтә амҩангагақәагьы. Амш цәгьа ашьҭахь ажра анҿыбга, аԥхасҭа роуит аӡымҩангагақәа. Уи иахҟьаноуп ақалақь ахәҭак ӡыржәтә ӡы изаанхаз. Аҳҭнықалақь Ахадара аремонт-ргыларатә усбарҭеи анаплакы аӡыршьҭреи рхаҭарнакцәа асабша аахыс аусурақәа ирҿуп аӡымҩангагақәа реиҭашьақәыргыларазы. Аҩар нанызго атруба ажра изаҿыз, аводопроводгьы ааигәара иҟан, адгьыл бган, атруба, ҳчугунный атруба иақәҳаит. Ани атруба иазымчҳазт, уа абас астыкқәа ауп, астыкқәа ҳжәеит. Аӡыда иаанхеит асабша аҽны, асабша аҽны хәлаанӡа, асааҭ 3 рҟынӡа абра ҳаҿын. Иамуӡеит, нас аамҭала иаанаҳкылт ақалақь аӡы араҳҭаразы. Иахьа аӡы аанкыланы ҟаҳҵоит. Аусурақәа рымҩаԥгара амш цәгьа маҷк ишаруадаҩуагьы, сааҭкгьы русура ааныркылом. Мираб Анқәаб иажәақәа рыла, ашәахьа ахәылбыҽханӡа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшаны аӡыржәтә аҩнаҭақәа рышҟа инеиуа иҟарҵоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.